Permisi. Permisi. Buatin doang, ribet banget sih. Kan buat lu juga. Tunggu. Ada apa sih? Ada ini nggak, Bu? Remote AC? Ya nggak ada lah, Mas. Katanya di sini ada semua, Bu. Dibilang nggak ada. Masa sih, Bu? Nggak ada. Nggak percayaan banget sih. Nih deh. Lihat diri deh, cari deh. Jangan marah dong, Bu. Lah, siapa yang marah? Lagian dikasih tahu sih. Nggak ya. Udah, terima aja. Ya udahlah. Mas, Bu, ada raket nyamuk nggak, Bu? Nah, Siapa tuh, Mas? itu yang kos tempat saya. Emang boleh mau pas berduaan gitu? Tuh, nggak tahu saya, Bu. Ini berapa dah, Bu? Mas, jangan mereka kebo-kebo ya? Saya cuma jaga, Bu, di kosan itu, Bu. Ini berapaan? Hati-hati loh, Mas. Tahu diri lah anak-anak zaman sekarang. Aduh, iya. Mas, Hah? nanti kalau digerebek gimana? Iya, udah, Bu, nih. Ini nih, uangnya, udah. Kembaliannya bawa aja. Mas, kembaliannya, Mas. Udah, bawa aja, Bu, udah. Oi, tolong dong. Tolong ambil dong, bro. Maaf, Bang. Buru-buru, Bang. Bro. Sombong banget. Halo. Halo Mas, kok Swira bawa angkat toh? Iya, saya senang jalan nih aku. Mat, Kenapa? ini loh Mas. Nelfon mulu. Iya, maklum, Bu. Orang rumah. Tuh kasih udah ditelepon belum? Tukang AC. Ya ampun, Mat. Apalagi coba ini? Nah, saya nelponnya tukang fogging. Mat, yang rusak tuh AC. Tukang fogging sih yang ditelepon gimana sih ya? Anak-anak bilang banyak nyamuknya. Mat, kalau yang namanya nyamuk tiap hari juga ada. Udah sekarang pokoknya tuh benerin tuh AC di rumah Mawar. Semuanya, Bu. Ya enggak lah, masa satu rumah rusak semua AC-nya. Kamar nomor 21, benerin. Jangan lupa, nomor 21. Oh, yang adik kakak itu ya? Iyalah yang pasangan itulah. Udah ya, benerin ya, jangan salah. Iya. Pulang dulu saya. Awas jangan salah. Iya, Bu. Iya. Mas, Halo. eh, Apa, Dik? kok aku baru ngomong wis dipateni? Ya, iki mau anak bosku. Aku lak gak enak sih. Nyono wong iku lho, mosok ya kate tak angkat sih. Mas, ngene lho. Hah? Tungguno ya. Besok ki aku ono pengajian. Tapi aku ra iso melu. Aku ra duwe seragame. Lah sing wingi. Wingi beda, Mas. Iku seragam ge dino Selasa. Dan sing arep lantung iki seragam ge dino Jumat. Lah terus Sampeyan iso transfer dino iki ora, Mas? transfer. Yo, Waduh, transfer mana? saiki Mas, arep tak nggo bayar. Gak iso iki aku gak iso saya ada masalah. Masalah apa, Mas? Masalah iki lho nek wong lanang karo wong wedok iki lho, tak kamar. Dadi masalah. Ya delon iki lho. Rungono ya. Rame iki nang kene. Lho kan, rame kan. Bang, aku tak telepon mana ya? Wes pokoke aku tak telepon mana sik rame iki wong nang ngarep aku lho ya. Ora yo lanang karo wedok sak kamar. Sampeyan ku ya apa sih? Ora oleh wong lanang karo wong wedok sak kamar iku. Piye, Mas? Mau ditransfer ah? Wes tak telepon mana? Mas? Loh, Mas? Mas?
Mbak, pripun? Sios seragame. Nggih sios, Bu. Nanging sepurane nggih. Kula mbayare minggu ngarep mawon. Waduh, boten saged niku, Mbak. Ya ngonten tak paringke Mbak Nongki ya. Waduh, nggih ampun, Bu. Bojone kula niku mboten saged transfer sakniki soalé. Loh, bojone sampean kan kerja nang hotel mewah. Duitnya sing akeh to ya, Mbak. Nggih, Bu. Nanging teng mriku sakniki lagi wonten masalah, Bu. Niku leh wonten cah enom jaler kalih wadon niku nginep sak kamar, Bu. Duh Gusti. Lah, ngoten niku kan boten pareng to, Bu? Ya boten parem, Mbak. Iku jenenge kumpul kebo. Boten parem niku, Bu. Nggih menika, Bu. Kula nggih bingung kalih pikirane bocah-bocah jaman sakniki nggih. Mengke niku lek wadone meteng pripun, Bu? Lah nggih, ngrepotke keluargane, ngrepotke tangga-tangga. Nah, bojone sampean Bojone kula niku nggih sibuk, melu-melu ngurusi. Soalnya dados penengah ngoten niku, Bu. Tiang-tiang mriko nesu-nesu, Bu. Arep dibakar hotele, Bu. Halo nak, Iya loh Bu, apa kabar kamu? aku baik kok. Sudah makan belum? Sudah Bu, aku sudah makan. Kamu lagi di mana sekarang? Aku di kosan. Ada apa Ibu ya? Enggak ada apa-apa. Memangnya ibu gak boleh telepon? Suara apa itu? Ya Bu, bentar ya Bu ya. Adik! Ya lo Bu. Ini loh, Rom. Kamu kuliah jangan kebanyakan main. Jadi lama kan kuliahnya? Iya, aku nggak main kok Bu. Aku kuliah bener. Jangan aneh-aneh. Iya, aku nggak aneh-aneh. Kamu nggak pacaran kan di sana? Enggak kok Bu, aku nggak pacaran. Punya temen cewek juga aku enggak. Kamu itu loh, Rom. Kalau dibilangin dengerin kenapa sih? Jangan ngeles terus. Iya Bu, aku nggak ngeles. Aku di sini kuliah bener kok. Dengar ini. Kamu di sana itu sendiri loh. Nggak ada yang ngawasin. Kamu harus bisa jaga diri, kamu hati-hati. Jangan sampai ikut-ikutan, apalagi terjerumus ke pergaulan bebas. Bu, bentar ya Bu ya. Rom, ini ibu. Sayang. Tania, kamu mau kemana? Ya pergilah. Jangan pergi sama aku ya. Ada apa lagi sih? Ya jangan pergi kamunya, sama aku aja di sini. Kamu tuh udah gak nganggep aku ya? Ya, kamu harus ngerti dong. Ibu aku kalau misalnya tahu hubungan kita nggak bakal tenang. Ya itu tuh kamu udah kayak tai, tau gak sih? Ya udah aku minta maaf. Enggak, aku gak mau. Kamu tuh cuma pengen enaknya doang, tau gak sih? Ya kamu juga enak. Gak mau, aku muak sama kamu. Anak muda zaman sekarang semakin lama semakin berani saja. Sebelum saya berangkat ke sini, saya lihat sepasang anak muda pegang-pegangan tangan. Hal itu termasuk perbuatan mendekati zina. Untuk bapak-bapak, jangan sampai kita membiarkan perbuatan zina terjadi di sekitar kita. Jika kita membiarkan perbuatan zina merajalela, artinya kita membiarkan kampung kita ini diadab. Mat. Eh Bang, sini hei. Sini. Tahu mau nanya gua. Apaan? Itu di kosan Mami Jack ada cewek ya? Enggak. Kan? Nah, jangan bohong lo. Hah? Iya Jangan beneran. bohong, ngarang lo. Enggak ada Bang, enggak ada cewek. Nih, hati-hati lo, gua kasih tahu. Anak zaman sekarang tuh sukanya macem-macem, ngerti lo? Abang kali yang macam-macam. Dikasih tahu, malah gua yang dituduh macem-macem lo. Udah Bang, gua mau benerin AC Bang. Sini dulu. Nih, lu kalau nyembunyiin sesuatu yang dosa, lu ikutan dosa, Mat. Hah?
Ya udah. Awas lu. Ya. Kak. Jong. Lu kenapa sama anak tadi? Oh, si Mamat. Dibilangin malah ngeyel tuh si Mamat. Emang tuh anak baru. Udah dikasih pelajaran kali ya biar ngerti. Dia malah bilang sama gua, aman, aman. Gak ada cewek, Bang. Begitu. Gua sih nggak percaya gua. Bohong tuh bang. Bohong gimana? Ya kan saya sering muter-muter sini. Saya sering ngeliat cewek keluar masuk. Bener lu? Benar. Bener. Nggak bohong lu. Oh, tuh. Siang-siang gini pegangan tangan. Kita mau main bang. Wah, nih. Nggak bisa dibiarin nih. Udah kita gerebek aja. Ya, kita samperin aja. Sabar. Oh, sabar Jangan gimana emosi. sih? Udah, kita laporin Pak RT aja. Ya? Yakin lu? Yakin dah. Shh. Ayo. Bang. Eh, Ntar gua datang lagi. Udah. Pak, Iya. mau nanya. Kosan Mawar nomor berapa? 23 Pak. 23. Kosan Mawar nomor 23. Iya. Sana. Oh ya. Makasih ya. Oke, Pak RT. Nah, sampai sini nih Pak RT batasnya. Nah, ntar keamanan biar kita yang siapin. Pak RT tahu kan Habib yang terkenal tuh. Teh, ini saya bilang ini Teh nih. Nih. Ntar nih batasnya di sini nih Teh nih. Batas buat jemaah Teh. Dari ujung sono sampai ujung sono Teh. Nah, terus di bawah sini nih, Pak RT ini bakalan kita taruh keamanan di sini. Mohon deh Pak RT kerjasamanya biar perizinannya digampangin. Nah, kebetulan rumah Pak RT deket sini. Ntar bakalan kita pakai buat tempat Habibnya istirahat. iya kalau saya sih terserah aja. Yang penting izinnya diurus sesuai dengan prosedur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, ini ada yang gawat nih. Apa nih? Ada apa nih? Saya harus ngelaporin ini. Ada apa? Ada yang berbuat mesum. Hah? Mesum? Iya. Ada apa nih? Romannya pada kencang-kencang mukanya. Ini ada yang mesum. Ada yang mesum. Nggak bisa dibiarin tuh Teh. Ada apaan? Ada yang mesum. Wah, kita satronin aja Pak RT. Udah. Iya Teh. Pas banget nih Teh nih. Mendingan kita arak-arak aja tuh orang palenya botakin. Pas besok ceramahnya tentang perjinahan. Ntar dulu. Kita lapor dulu sama Pak RW. Kelamaan. Kita kan udah banyak tuh warga Fatma. Udah jam berapa? Banyak aja. Dari tadi antem aja Teh kalau begini-begini. Action. Duh, nggak kayak film. Udah lo yang main sana, biar gue yang pegang kamera. Bentar. Lo pakai ini dulu. Ini artinya fogging kita, biarpun matanya ditutup, tetap tepat sasaran. Iya bang. Ngerti nggak lo? Iya bang. Udah sana. Yo, action. Cut. Aduh, kurang lama. Ini nih, tunggu. Lu dengerin lagu dulu. Nanti kalau lagunya udah selesai, langsung keluar. Iya bang. Ngerti nggak lu? Ngerti bang. Bang, ini seriusan bang. Lagunya 10 menit. Udah lu nurut aja. Lamaan bang. Itu namanya kontemplasi. Gitu aja lu nggak ngerti. Lu buru masuk. Iya bang. Ada apaan bang? Ada yang masuk. Ikut. Ada apaan bang? Mau nebutkan? Bawa HP lu. Ayo, tunggu. Ada apaan bang? Ada PKM mau nebak.
Pak RT nggak ikut? Bang, abang, sudah bang. Woi, mau ngapain lo? Ngapain lo? Wah, lu mau bikin film BF di sini ya? Wah, lo bikin film BF siang-siang bolong lo. Enggak bang, saya mau fogging saya. Fogging. Fogging apaan lu? Jangan bohong lu, ayo. Ngaku. Jangan bohong. Ngapain bang? Pak. Di atas ada pintu yang tutup satu. Wah, kurang ajar lu bikin BF. Gua lu. Jadi mau rumah atau apartemen? If the moon and the sun at the bottom of earth, I could do everything, included of shaking the time, past the moment. Friend, do what you wanna do, I'm behind you, to knock down what is in front of you, past the time. It's not